Pini netum dak 26 nong Lower Bogori APHLC pen la Lamp Society ason thakthak si netum Lower Bogori along, ya, town hini do, Deithor lapen ke Dolamara. Laso town aputhak setame netum kaningjedun kangtung abang ke lalo. Pini arni ta laso town along a-pin code ta ave. Lapen laso town along alangtum register ta do ne ave ne pini arni ta. Klardak pen alanglitum non ta paklang thekthe. Lasi ladak ward pho do. Ward pho do angbong setame pini arni ta abangphu tin a-ward commissioner along setame alangtum along register ave. Pen alanglitum yearly, annually collection ko-an do ma? Alanglitum setame Dolamara town pen alanglitum setame lata paklang thekthe committee paklang nangji pulo setame alangtum paklang thek. Pen laso collection apoisa, ningkan isi collection apoisa ko-an do? La setame rat aphan paklang nangji, pen la a-collection la-an pen ako ke kharcha ko-an ma setame paklang nangji. Setame non abang ke paklang kle. Lasi nelitum Dolamara town lapen Deithor town atum aphan abang netum kechoningriji abang ke lalo, Lower Bogori APHLC hoi pen abang ke non laso ateng si keklem pute Dolamara town aphan setame ba Deithor town setame nelitum Lower Bogori APHLC hoi pen abang ke isi kebisar dunji ba nelitum isi dak kechecking dunji aphan nelitum ke target dolo, pen nelitum ining chibi alo. Pini arni Dolamara along setame bojar aphir along ma seta, adung ma setame. Ko-an lone alang bung do Dolamara along, ante town committee pen Bolero truck do. Kopi apotsi bali thok pichom picham ta klemkledetlo. Lapen ke alangtum kopi apotsi pini arni ta meeting dodedet. Pen alanglitum la dukan along setame kopi apotsi alanglitum la mar kejor nangji, laso signboard ta pini arni ta kopi apotsi pi thekthedetlo. Pini mar ador bat-etlo, laso chiklo pen la mar ador la-an la-an pusitame, dali ador la-an, phuro ethe ador la-an, sang ador la-an pusitame, along tin adukan aphan ta signboard isi isi pikrei nangji pulo. Laso signboard ta pini arni ta pi thekthelang. Nelitum ipu dangji abang ke. Lasi nanglitum town committee Deithor lapen ke ladak Dolamara along nanglitum mo arnisi abang ke rat pen kachebohong nangji, nanglitum angdeng nanglerok tai non ateng pute. Nanglitum keklem kedam la tangka collect chot pen ke nanglitum town committee atum, laso committee abang nanglitum chere pame atum. Nanglitum keduk kelak apoisa mane hanthu mehek chojor chot pen ba ok kejor atum along pen poisa cho collect chot pen ke nanglitum Dolamara a-town committee pu nanglitum si-ere. Nelitum APHLC pen nangpu nangji abang ke. Pen nanglitum laso a-committee angbong nanglitum arnisi bak si rong agang bura pen ako party, opposition party chepupe pin pen nanglitum town committee along arnisi bak si nanglitum meeting dolo ma? Pini arni ta nanglitum meeting do thekthelang. Laso apotsi bojar along amar atar setame nanglitum ko-an a-rate pensi kepajor ma setame nangtum arnisi bak si nangtum non town committee atum si nanglitum bojar along kechiphuri dun pu-an nelitum nangthek dolonglelang. Lasi lahai nanglitum town committee, town and planning portfolio jongsi nanglitum chinine, lapen adaito nangtum chinine pute nanglitum town committee along non kedo nanglitum chipri dak si me neli nangpu dakji. Nelitum APHLC pen nangpu dakji. Nanglitum klem thekthe laso town. Non che kejor ador avedet ta kopi apot? Nanglitum lahai kirung kerek dun ke-ong ne, kirung kerek dun re pulo. Nanglitum lahai kirung kerek dun reji pute aphrangsi nanglitum rong ajok setame town keparlo along an setame nanglitum pi apot tovar chebonai ta pidamdedetlo. Bali thok pidam, chong pidam, pi klem pipedetlo te nangtum. Nanglitum la ward commissioner atum la poisa chini chon avelo ma? Baki chinidetlo ma, tovar kevak chinidetlo ma, rong ajo ta? Town committee pen keparlo ajo an hem piji pu nanglitum pini arni hem pi theklo ma? Pi thekthe. Kopisi nanglitum kechak tap rem te? Kopi apotsi nanglitum pini arni anta kechikirla? Dolamara town committee kedolo pu pen pini kechikirla theklong ma? Dolamara along lang kejun adi mesen do ma? Waiting shed mesen do ma? Town committee atum nangtum nanglitum adaito kali ma kalang? Nanglitum chelangdunlo ma te lahai? Nanglitum pini arni chelangdunde. Lapen ke expiry date kejor are. Nang cold drink puno. Nang hala chip amo khano. Ba jana la expiry date kejor ta along tin dukan along ta do. Nanglitum lahai ta, nanglitum town committee asor si check dam nangji do. Sitame nanglitum check damdetlo ta. Lapen nanglitum lahai town committee la solar tar piphok piphak. Lahai pen town committee pu ma? Pini solar keita lo yok kemek ke ante. Nanglitum chechini ma ante. Lasi town committee pute nanglitum dak dolong kave jo sitame nangtum rapdam me. Sitame nangtum pini konane si town committee pensi kerapdam det lo pu nangtum thekdam longle, tovar punon, ba bali kethok punon. Nanglitum la tangka chini chot abang ke chokche pusi neli nangpu, lapen ke la dukan along kedo atum abang sitame kechoyor chelang do, nanglitum la penang an Karbipi asarpimar atum do. Nanglitum chelang tha. Ladak nanglitum helang ahem pine patta pihok ya, kimpi pame tha. Nanglitum la Honibar nini poisa rung chotong choklo ma. Hala sarpimar atum arve kejang ahut, nudeng chikum nangkrai adet tong ke sarsi lun, sarsi lun. Bojar arni lo pote, hithi arni lo pote mar nangchoyor do. Hala atum aphan nanglitum ke tax rung tangdetlo ke. Kopi apot nanglitum phelang ahem patta pihok ya, pi apot klem picheng chere. Hala ahem mar kechoyor asarpimar atum aphan. Chijinso se ma. Neli nangpudunji abang ke, netum APHLC pen nangpudunji abang ke lalo. Pen nanglitum jongsi klem thekthe pute, pini amat laso committee chipri dang. Netum APHLC pen nangpudunji abang ke. Lasi nanglitum aphan nelitum nangpudunji abang ke lalo, hala non sarpimar atum, sarpi ruru atum mar nangchoyor atum do. Lahai atum non anta ilitum area abang ke arve ham helang arnivang si bo arve kejang. Laso apotsi lahai sarpimar atum aphan mar kechoyorji aphan ke nanglitum ting ta pahak patta pihok mo, kalite phelang sitame DPC kimi. Athema nanglitum abang ke, ladak collection abang ke ende hala kejor kelang adim abang ke mela patot ko. Hala abang ke che ke biaso atum aphan abang ke, hala hem kimi kimi ajo si pek. Lason abang ke chokche. Halahai atum aphan jongsi pek pute ili Karbi atum aphan sitame pek nangji. Non abang ke hala Karbi atum aphan an abang ke ili Karbi atum ne kejor kelang adim ta hap pong tok jo ko nye te te te.